Nehe Milner Skudder, kei a koe te wā. Ko ia marika te parirau katau o te Kapa Ōpango mō te whakamātautau Bledisloe ki ngā Warapī hei ēnei rangi whakatā nei. He tohu pea tērā o te māia me te manawanui o ngā kaiako i te Kapa Ōpango ki te tuku i ngā tore kai huruhuru ki te ngutungutu o te kanaku kia kitea ake ai pēhea pēhea. I kōrero a Rāniera Harrison ki te wahine tino harikoa o te motu i tēnei wā, arā ki te māmā o Milner Skudder. Te tini o ngā karere whakanui i tō tātou Ōpango hou o te wā. Kāre kore ka tangi a Māmā ki te mātaki i tērā. Whakatōwaiwai ana ngā kamo a Māmā, ka tika hoki ka inumia te wai taramea Ōpango e tōna pōtiki mō te wā tuatahi ki Ahitereiria hei te pōhoroi e tū mai nei. Ānō nei kei te haere te katoa o Ngāti Porou ki te tautoko i tā rātou tamaiti. Kei te rere mai tana tuakana a Eruera mai i Darwin me tōna karangatahi me tētahi atu o wā māua poi. He kuma kāre te mōhio mēnā kei te mōhio tō rāua mahi kei te haramai rāua. Engari kāre rātou i te mōhio ki te reo. I tēnei wiki he tuohu nō te kāhui kaiako kia tuku a Milner Skudder kia tākaro. Really excited, big week so far, good to be just in the environment mate, I'm buzzing and yeah looking forward to Saturday night, can't wait. Ā, ahakoa kua ōpango katoa tōna whakapapa, mā te huruhuru anō e rere ai te ōpango hou o te whānau. I kōrero māua me te kī a Nehe ki a au, ā, e Māmā, ehara mā te whakapapa anake ka taea te tutuki i waku moemoeā, me kaha i au, i roto i au, te, te whai i ngā āhuatanga. Ko Nehe anahe te tauhou o te kapa, tētahi o ngā tini panonitanga ki te kapa i haukerekere i a Āwherika ki te Tonga. Ko Nehe rātou ko Dane Coles, ko Aaron Smith, ko TJ Perenara anō hoki ngā uri Māori e whai wāhi ana ki te tira. Koia tētahi e whakapau kaha ana te whakatakoto whāinga māna kia tutuki ai ia tau, ia tau, koia tērā. Kua kitea kētia tō nehe pūmanawa whutupōro, ka toko ake rā i te aroha i mahuki noa mō tōna whānau. Ia wā, ia wā, ka kaha awhiawhi māua i a māua. Koira, kei te mōhio a ia i roto, i roto i a ia he aha, ehara mā te kōrero, mā tērā ka rongo, ā, mā tērā, ā, mā tā tāua, mā tā māua awhi i a māua ka rongo, kei te mōhio ia he aha waku whakaaro. Waiho mā te tinana e kōrero, e tārake ana te kite nō hea kē mai ēnei tāera o nehe, nō hea kē atu, nō tōna māmā. Rāniera Harrison, Te.